Seigneur, nous te disons merci. Nous te donnons la louange et la gloire. Merci pour l'opportunité, la grâce que tu nous accordes en cette belle matinée du dimanche 5 avril 2020. Nous t'en sommes infiniment reconnaissants pour le souffle de vie que tu as renouvelé en nous. Oui, Seigneur, sois élevé et magnifié. Nous voulons te confier ce merveilleux culte. Tu es l'alpha, tu es Emmanuel et tu es l'Oméga. Viens commencer avec nous. Continue et achève en toute beauté pour qu'à la fin nous puissions te glorifier et te magnifier. Reçois la louange et la gloire. Au nom puissant de Jésus-Christ, nous avons prié. Amen. Soyez les bienvenus, bien-aimés dans le Seigneur, vous qui avez l'opportunité d'être sous l'influence de ma voix, que ce soit sur notre page Facebook, sur notre chaîne YouTube, ou même sur WhatsApp, ou sur notre radio, sur notre web radio. Vous êtes abondamment bénis. Soyez les bienvenus à ce culte du dimanche 5 avril 2020. Tout à l'heure, nous allons passer à un petit moment d'adoration. Et je vous invite à vous débarrasser de toute forme de distraction. Parce que le moment d'adoration, selon moi, est le plus important du culte. C'est le moment où Dieu cherche à communier avec nous. C'est le moment où Dieu veut nous parler directement dans notre cœur. Alors tout à l'heure, nous allons entrer dans ce moment d'adoration. Et ce moment d'adoration sera suivi d'un message qui ne sera pas long. Et je vous convie de rester connectés à nous. Et sans plus tarder, nous allons commencer à adorer le Seigneur. Commencez à glorifier le nom du Seigneur en ce moment. Partout où vous êtes en ce moment, c'est lui. C'est par sa force que vous êtes réveillés ce matin. Alors élevez, glorifiez son Saint-Nom en ce moment. Oh, thank you, Lord. Merci, Seigneur. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is. maintenant aux 24 vieillards qui sont devant le trône de Dieu. Les sept esprits de Dieu devant le trône. Les quatre êtres vivants devant le trône. Et donne gloire à son nom. La Bible nous dit que devant le trône, les vieillards sont en train de jeter leur couronne. Et ils crient gloire, gloire, gloire à son nom. Ils le célèbrent, ils le magnifient. Oui, célèbre le Seigneur en ce moment. Glorifie-le en ce moment. Les vagues de la mer sont en train de glorifier son nom. Les oiseaux chantent sa merveille, ses bienfaits. Adore, adore-le en ce moment. Adore-le en ce moment. Oh, glorifie, glorifie, sois glorifié, Seigneur. Sois exalté, sois exalté. Sois célébré, Seigneur. Oh, Jesus. Oh, I am. Oh, thank you, Jesus. We glorify you, O Lord. We celebrate you, O Lord. You are worthy to be praised. Oh, we give you all the glory. We magnify you. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Be magnified. Be magnified. Be celebrated, O Lord. Hallelujah. Oh, thank you, Jesus. Alléluia. Alléluia. Au nom de Jésus-Christ, nous avons adoré. Au nom de Jésus-Christ, nous avons adoré. Dis-moi un bon Amen. Alléluia. Alléluia. Amen. Alors tout à l'heure, nous allons écouter le message. Azɔ míase nuxlɔ̃amenya. Un message qui ne sera pas trop long Nuxlɔ̃amenya sue ɖe. Et qui va nous conduire à prier. Nuxlɔ̃amenya si ka kplɔ mí be míate ma do gbe ɖa. Mais avant, je voudrais saluer tous ceux qui nous suivent actuellement. Hafi míayi ɖe mawunya dzi me dzi mada akpe ye mado gbe na ame si ko katã le ɖo to mí eye wole kpɔ mí le gaƒoƒo ya me. En commençant par saluer notre papa, Eye gbãtɔ le ɖoƒe gbãtɔ mado gbe na míatɔ bubutɔ. Le père de l'église chrétienne Fleuve de Vie au Togo, Sisi hamea ƒe tɔ alo eƒe tatɔ le Togo. Le révérend Mosako Clément Mawu ƒe amesiamina Mosako Clément et son épouse, eye kpakple eƒe ahatakpui. La révérende Valentine Mosako, Mawu ƒe amesiamina Valentine Mosako qui ont la lourde responsabilité de diriger, de paître le troupeau de Dieu au Togo. Ame si ko dɔdeasi gã ya kpɔ ŋkume na be woanyi Mawu ƒe alẽviwo le Togo nyigba katã dzi. Il me plaît également de saluer le comité exécutif de l'Église, Dzidzɔ gã aɖewo ganye nam be magada akpe ne hamea ƒe comité le ainsi Togo que tout le corps pastoral. Eye Mawu ƒe amewo katã le Togo. Cette œuvre n'est pas du tout facile. Edɔ ya mefa eye mebɔbɔ kura o. Chers serviteurs de Dieu, que le Saint-Esprit vous fortifie. Mawu ƒe amewo Mawu ƒe ametiatiawo gbɔgbɔ kɔkɔe nado ŋusẽ mi. Que le Seigneur vous aide Eye Aƒetɔ ne kpe ɖe mia ŋuti dans cette difficile tâche qui est la vôtre. Le dɔ sesẽ ya si ke wòkɔ ɖe miaƒe abɔta la dzi. Alors ce matin, vous avez à l'antenne votre bien-aimé Alassane Bioyo. Ta le ŋde ya mi le to ɖom miaƒe subɔla Alassane Bioyo, le pasteur national des jeunes de l'église chrétienne Fleuve de Vie Togo. Ame si ke nye sɔhɛwo ƒe pastor le Togo. Même si vous n'êtes pas de l'église chrétienne Fleuve de Vie au Togo, nous vous saluons. To negba nyi be mi ganye agbetɔsisi hamea ƒe hamevi le Togo alo ƒe pastor le Togo hã, mi gale gbe dom na mi ame siwo Pendant katã que le kpɔ vous mi. êtes sous l'influence de ma voix, le Seigneur vous bénira à coup sûr. Esime mi le ɖo to nye gbea, Aƒetɔ ayra mi tɔxɛ ɖe. Alléluia. Amen. Alors, nous allons méditer Proverbe 24, le 10e verset. Eya ta míade ŋugble ku ɖe Lododo ƒe agbalẽ eta 24 kpukpui 10 la dzi. Et je rappelle que nous sommes dans le mois de la consécration. Eye megale ŋku ɖom dzi ne ame sia ame be mi le to wlitri si ke ame atsɔ ɖokui ɖo anyi ne Aƒetɔ la ƒe zazã la ŋuti. Et que nous sommes à une semaine de la Pâque. Elabe kɔsiɖa ɖeka mea, le kɔsiɖa ɖeka me la míage ɖe ŋutitoto la ɖuɖu ƒe kɔsiɖa me. Et c'est le moment idéal de se reconfier au Seigneur, de se reconsacrer au Seigneur. Eye eyi nyuietɔ wònye be míatsɔ mía ɖokui ɖo anyi, míagatrɔ mía ɖokui yeye na Aƒetɔ la. C'est le moment idéal de renouveler son alliance envers le Seigneur. Eyi nyuietɔ wònye ne mía katã be míagatrɔ na be míaƒe nubabla kpakple Aƒetɔa nagado yeye alo míagawɔe yeye ɖe dzi. C'est vrai que cette Pâque sera célébrée dans des conditions assez particulières. Nyateƒe ŋutitoto levi ƒe ŋkeke ƒe ɖuɖua ƒe ya me la, ela yi dzi le nɔnɔme si ke meyina dzi tsã me o. Mais je peux vous assurer que ce que Dieu fait dans les moments où nous sommes ensemble physiquement, il le fera également dans ces temps difficiles où nous sommes chacun chez lui. Gɔmedze ma gblɔ ne yi be nu si ke Aƒetɔ la wɔna edziedzi ne mi le to ŋutitoto levi la ƒe ɖuɖu ƒe kɔsiɖa me le kea, Aƒetɔ agakpɔtɔ awɔe meka be mi le to yi sese me o. Surtout nous, à l'église chrétienne Fleuve de Vie, nous sommes habitués à rassembler toute la famille de l'église ensemble. Eye tɔxɛ ɖe mi agbetɔsisi hameviwo la, mi kpɔna gbɔ be eƒe sia ƒe la mi ƒona ƒu agbetɔsisi hamea be viwo katã ɖe teƒe ɖeka ye mi ɖuna ŋutitoto levi ya. Alléluia. Amen. Je profite pour vous demander de continuer à prier pour nous et par la grâce de Dieu, nous ferons un direct au moins ce dimanche de Pâques pour que tout le monde ensemble nous puissions communier d'un même cœur. Megale ŋkuɖome dzi ne yi be miagakpɔtɔ yi dzi le gbedodoɖa me ɖe mía ta bena Mawu nana be mɔnukpɔkpɔwo nadze be kɔsiɖa si ka nye Pâques la, mía katã míawɔ tsɔtsia le ekatsatsa me le Facebook dzi le nu ayamemɔwo katã dzi. Alléluia. Amen. Alors ce matin, je voudrais juste partager une petite exhortation. Ŋde ya nuxɔxɔame vi sue ɖe koe le asinye be matsɔ na mi. Ma Bible me dit dans Proverbe 24, verset 10, Biblia na mi le nya le Lododo ƒe agbalẽ ta 24 kpukpui 10 me version be Louis, version Le Semeur et non pas Louis Segond. Je lis la parole du Seigneur. Si tu te laisses abattre au jour de l'adversité, ta force est bien peu de choses. Ƒe gbea gblɔ be ne egbɔdzɔ le ɣeyiɣi le xaxayi la, ekema ŋusẽ bo mele nuwò o. Alléluia. Amen. Nous sommes en temps d'adversité. Mi le xaxa me tom. Et l'adversité que nous traversons, c'est la crise sanitaire mondiale Covid-19. Eye xaxa si ke me tom mi le la nye dɔléle si ke le xexea katã alo le ƒogo xexea katã si ke woyɔ be coronavirus. La question est de savoir comment est-ce que chacun vit cette adversité. Biabia nyi be aleke mía katã mítsɔ le agbe nɔm le xaxa yiyia me. Est-ce que tu vis l'adversité comme de la carotte? Ɖe nèle to xaxa yiyia me abe carotte enea? Ou bien tu la vis comme un œuf? Alo ɖe nèle to xaxa yiyia abe koklozi ƒe yi me enea? Ou comme le café? Alo ɖe wò ya nèle to xaxa yiyia me abe kɔfi ƒe ɣeyiɣi me enea? Alléluia. Amen. Tout à l'heure, nous allons comprendre pourquoi je suis en train de donner l'illustration de la carotte, de l'œuf et du café. Fifi la míase nu gɔme wu le nu si ke ku ɖe carotte si ke yɔ me le, koklozi si ke yɔ me le kpakple kɔfi si ke ŋuti me le ƒo nu ku ɖo. Alléluia. Amen. Commençons par parler de la carotte. Mitɔ dzi gbã kpakple carotte si ke yɔ me le. La carotte à l'état naturel est dure. Carotte le eƒe nɔnɔme nu la eɖo ŋusẽ. Et pour pouvoir manger la carotte à l'état naturel, vraiment, il faut que votre dentition soit de bonne qualité. Ne nèdi be nàɖu carotte ne nàtsɔe ƒuƒlu ne maɖamaɖa kɔ de nu aɖu la, esẽ ŋu edze be aɖuwo naɖo ŋusẽ nyui hafi la te Vous ŋu. avez des problèmes de dents, ne vous aventurez pas. Ne nyi be aɖu dɔ ɖe na fu ne mi la, mi nga do tukaɖa ne mia ɖokuiwo ŋutɔ gɔ̃ hã mia me kpɔ. Sinon, ça va déclencher des maux que vous ne pourrez pas contrôler. Ema nɔ me la, ela he tukaɖawo alo aɖuɖuame ƒe dɔwo va mia dzi si ke mi mate mate anɔ nu. Alléluia. Amen. Mais lorsque la carotte, on met la carotte dans de l'eau et qu'on commence à bouillir l'eau, Vɔ ne wotsɔ carotte de tsi me eye wokɔ ɖe dzo dzi wodo dzo eye tsia tɔ fafia. Plus la température augmente, Le esime ne o edziedzi nenye be tsia le xɔ dzo la, nous remarquons que la carotte devient molle. Mi kpɔna be carotte be ŋusẽ gblẽ nɛ ɖi eye wòbɔbɔna. Donc la force de la carotte est relâchée lorsque la température augmente. Nenye be tsia gbe le xɔ dzo ɖe dzi le yi koa carotte buna eƒe ŋusẽ eye wòbɔbɔna. Et c'est ça l'état de certaines personnes. Eye nenema ya ame ɖewo ƒe nɔnɔme le ye ma. Il y a certaines personnes qui donnent l'impression d'être des personnes fortes. Ame ɖewo woɖena fia na amewo be yewo nye ŋusẽtɔwo ŋusẽ le yewo ŋu. Certains donnent l'impression d'être des personnes de foi. Ame ɖewo ɖena fia na amewo be yewo amewo no nya be xɔsetɔwo yewo nyi. Certains donnent l'impression qu'ils sont des gens qui croient vraiment au Seigneur. Ame ɖewo ɖena fia amewo be amewo no nya be yewo xɔna aƒetɔ dzi sena ale gbegbe. Mais dès qu'il y a une épreuve, Vɔ nenye be kuxi vi ɖe va xaxa vi ɖe do mo ɖa. C'est en ce moment qu'on voit leur vraie personnalité. Fi ma ye mi kpɔna woabe amenyenyea ŋutɔ le. C'est en ce moment qu'on voit la peur. Fi ma ye mi kpɔna vɔvɔ si ke léna wo dzena C'est en ce moment qu'on les voit complètement désemparés. Fi ma ye mi kpɔna dzi ɖe le ameƒo si ke léna wo alo gena ɖe woaƒe agbe me le. J'ai suivi une émission il n'y a pas longtemps, ce matin. Meɖo to nufiame ɖe le radio zã ɖe ya. Et une dame s'est suicidée Nyɔnu ɖe wɔ eɖokui parce que son mari est allé voir ailleurs. Elabena esrɔ̃a dze kpɔ. Mais cette femme donnait l'impression d'être quelqu'un de forte. Vɔ nyɔnu ya eke ɖena fia na amewo be wonu nya si be ŋusẽ le yi nu ale gbegbe alo ŋusẽ le yi si. Mais quand son mari a commis l'adultère et qu'elle l'a su, Vɔ le esime esrɔ̃a ŋutsu dze kpɔ eye wònya, elle n'a pas pu supporter. Mete tsɛ o. Elle s'est donné la mort. Ewɔ tsatsa be yeawɔ eɖokui boŋ enyo. Je suis en train de donner un cas extrême. Kpɔɖeŋu sue ɖe ko na me le. Non, un cas extrême, le cas le plus grave. Ah, kpɔɖeŋu si ke ƒo gblẽ enu si ke gblẽ nutome ŋuti me Certains le ne na. vont pas se suicider. Me woyi kaka tsɔ eɖokui na ku. Certains ne vont pas jusqu'à se suicider. Ame ɖewo ya meyina wometsɔna wo ɖokui nana ku o. Mais lorsque l'épreuve arrive, Vɔ ne ye tetekpɔa va xaxa yi ya va, ils perdent le contrôle. Wobuna mɔkpɔkpɔ. Ils ne savent plus s'il faut aller à gauche ou à droite. Womenyana be ɖusi me alo miɔme ye yewoayi o. Ils oublient même qu'ils ont confessé un nom qui est au-dessus de tous les noms. Ŋlɔ be yewo ʋu Yesu ɖe me yewo ʋu ŋkɔ ɖe me si ke ƒo ŋkɔ katã ta si ke nye Ce Yesu. Matin, ma question est de savoir, est-ce que tu es à l'image de la carotte Ŋɖe ya nye babia nye be ɖe carotte ƒe nɔnɔme ye le asiwòa ou bien tu es à l'image de l'œuf? Alo koklozi ƒe nɔnɔme ye le asiwòa? Comment se comporte l'œuf? Leke koklozi nɔna agbe ɖo? L'œuf est fragile. Koklozi le bɔbɔe ate gba bɔbɔe ɖe. L'œuf donne l'impression qu'il n'y a aucune force en elle. Eɖena fia be ŋusẽ ɖeke mele ye ŋu kura o. Mais lorsqu'on chauffe de l'eau et qu'il y a de l'œuf, il y a un œuf dans l'eau, Vɔ nenye be wotsɔ koklozi ɖo dzo dzi wodzi be woaɖa eye wodo dzo nɛ. Au fur et à mesure que la température augmente, Nenye be tsia gbe le xɔ dzo ɖe dzi le yi koa, l'œuf s'endurcit. Koklozia ɖu trɔ sena ŋu eliana. A contrario de la carotte. Eh, si ke nye akpasagatɔ na carotte si ke be kpɔɖeŋu mi kpɔ tutugbã. L'œuf s'endurcit. Koklozi liana sena ŋgoŋgoŋ. C'est le cas de certaines personnes. Eh, enye ame ɖewo, ame ƒomevi ɖewo ƒe nɔnɔme alo woƒe kpɔɖeŋu. Qui donnent l'impression d'être fragile. Woɖena fiana alo wonɔna amewo dome si wɔe be ŋusẽ ɖeke mele yewo ŋuti o, ŋutete ɖeke mele yewo ŋuti o. Des gens parfois qu'on dit qu'ils sont timides. Ame ɖewo mítsɔna ga ɖewo alo mígblɔna be woléna kpɔ̃ alo wonɔ anyi kpokpo. Mais dès qu'il y a une situation qui réveille le démon qui est en eux, Vɔ ne enye be kuxi ɖe do mo ɖa si ke kuxi ɖe do mo ɖa, vous n'allez pas les reconnaître. Mi magate ma dzesi o. Ils peuvent tout casser. Woate gbã nu sia nu. Ils peuvent crier plus que ceux qui ont l'habitude de crier d'habitude. Woate do ɣli wu ame sia ame si ke ame si ke wotsɔnɛ kpɔna gbɔ be yewo ya yewo le ŋu yewo wɔna hunyahunya. Alléluia. Amen. Quelqu'un que vous voyez d'habitude qui donne l'impression comme il a peur. Ame ɖewo si ke edziedzi nɔna si be vɔvɔ̃ nɔ ene. Mais quand certaines situations se produisent Vɔ ne kuxi ɖewo va ɖo, xaxaɣiɣi ɖewo va ɖoa, et que vous croyez que vous allez pouvoir battre ces gens, eye mi xɔe se be miate ma ɖu nene ƒe amewo dzi bɔbɔe ɖea, essayez de vous battre avec eux, ils vont vous battre KO. O mi di be miawɔ avu kpakple wo alo miada akɔ kudo wo ne miakpɔ ɖa woaƒo mi. Ils changent à l'extrême. Woatrɔ wotrɔna nɔnɔme zi ɖeka. Alléluia. Amen. Mais d'autres personnes, leur cœur s'endurcit lorsqu'ils traversent certaines épreuves. Vɔ ame ɖewo ya ne nyi be wole to xaxaɣiɣi ɖewo me la, woaƒe dzi liana. Quelqu'un qui est de nature généreuse, Ame ɖe si ke nana nu alo kona nu dɔme dɔmefafa yɔe fũa. Mais qui a été plusieurs fois trahi. Vɔa ye amewo ɖe dzi le eƒo ɣeyiɣi geɖewo mea. La personne s'endurcit Nene ƒe amea ƒe dzia va kuna tri. Au point de ne plus vouloir faire du bien. Eye wòva gbena be emagate ma nye nu nyuie wɔla o alo emagawɔ nu nyuie o. Et même devant des situations qui devraient donner lieu à la compassion, ces gens n'ont plus compassion. Eye ne va ɖo kuxi ɖewo si ke me alo ɣeyiɣi ɖewo si ke me woɖo la wɔ nyui na ame anyo dɔme na ame la, wogbena be yewo maganyo dɔme o. Alléluia. Amen. Ça, c'est ceux qui se comportent à l'image de l'œuf. Ame ɖewo si ke nɔna agbe ɖe koklozi ƒe nɔnɔme nue nyi mɔwo. Alléluia. Amen. Est-ce que tu te comportes comme la carotte ou bien tu te comportes comme l'œuf? Ɖe nɔnɔna agbe abe carotte enea alo ɖe nɔnɔna agbe abe koklozi ene? Mais il n'y a pas que ces deux catégories, il y a une Mais- troisième catégorie. Menye ɖoƒe ve ya alo ame ha ƒomevi ve ya koe le o. Eha tɔ̃lia le gbana. Il y a ce qu'on appelle les grains de café. Nu si ke nu ɖe le wo kɔfi. Lorsque vous mettez les grains de café dans un récipient et que vous mettez à commencer à chauffer, Nenyi be mi kɔ kɔfi ɖe agba ɖe me alo kɔpo ɖe me eye mi do dzo nɛa, vous allez remarquer une chose miado dzesi nu ɖeka. Qui ne se produit ni lorsque vous chauffez la carotte, ni lorsque vous chauffez l'œuf. Miate do dzesi nu ɖeka si ke dzɔna meka be ele fafa alo ele dzodzo o. Non, vous allez remarquer que quelque chose se produit quand vous chauffez les grains de café que vous n'allez pas voir pendant que vous chauffez la carotte ou bien l'œuf. Miado dzesi be ne mi do dzo ne kɔfi kuawoa, nu ɖe dzɔna si ke le eƒe fafa yi alo eyi si ke me mi metsɔe ɖe dzo dzi o la, nene ƒe nua medzɔna. Alléluia. Amen. Alors, ce qui se passe est ceci. Enu si ke dzɔna eya. Lorsque vous chauffez la carotte, Ne yi be mi tsɔ carotte ɖe dzo dzia, la couleur de l'eau ne change pas. Etsia ƒe nɔnɔme trɔna. Quand vous chauffez l'œuf, Ne mi tsɔ koklozi ɖe dzo dzi dza ɖa, la couleur de l'eau ne change ye pas. Tsia xɔ dzo la, etsia ƒe nɔnɔme trɔna. Mais lorsque vous commencez, vous mettez les grains de café dans l'eau, au départ, la couleur ne change pas. Vɔ ne mi tsɔ kɔfe kuwo kɔ ɖe eze me ɖe tsɔ ɖo dzo dzi la, gɔmedzedzea me ne nyi be tsia le xɔ dzo me ebe nɔnɔme trɔna ebe tsia metrɔna. Quand l'eau est froide, l'eau ne change pas de couleur. Ne nyi be tsia fa, ebe kɔla metrɔna. Mais dès que la température commence à monter, Ne nyi be tsia gbe tɔ dzo xɔxɔ kɔa, la couleur de l'eau change. Etsia ƒe nɔnɔme trɔna, etsia ƒe kɔla trɔna. Je ne sais pas si quelqu'un est dans la révélation de là où je m'en vais, là où je vais en venir. Nye menya be ɖe ame ɖe kplɔm ɖo ne ɖeɖefia si ke medze ma ɖe to le nya ya me. Le café ne laisse pas l'adversité le transformer, mais le café change l'atmosphère dans laquelle il se trouve. Kɔfi meɖena mɔ be xaxa yi alo xaxawo nagblẽ nu le yi ŋuti alo natrɔ yeƒe nɔnɔme o. Vɔ gake kɔfi trɔna xaxa ƒe nɔnɔme. Amen. Amen. Nous voyons que l'atmosphère créée par l'adversité dans le cas de la carotte a changé l'état normal de la carotte. Kuxi alo ɣeyiɣi xaxa yi si ke mi do ne mi tsɔ na kpɔɖeŋu ne carotte ƒe nɔnɔme nu la, carotte mete trɔe o vɔa nene ƒe nua trɔ carotte ŋutɔ ƒe nɔnɔme. Amen. Amen. Même chose pour l'œuf. Nenema wodzɔ ɖe koklozi hã dzi. Mais quand il s'agissait maintenant du café, Azɔ esime mi va ɖo kɔfi ƒe kuwo dzi alo kɔfi dzia, alors c'est plutôt le café qui a changé la donne. Kɔfi boŋue trɔna nene trɔna kuxia azɔ. C'est comme ça que se comportent les personnes consacrées à Dieu Nenema- face à l'adversité. Nenema tutu ame si ko tsɔ ɖokoe ɖo anyi ne Mawu nenema nene ƒe ameawo te trɔna xaxawo ƒe nɔnɔme nu. Alléluia. Amen. Dans les jours à venir, tous nos messages parleront de la consécration. Le ŋkeke si ke wo agava va mea, míaƒe mawunyawo atɔ asi ame ɖokui tsɔtsɔ ɖo anyi ne Aƒetɔ la ŋuti. Je voudrais juste introduire ce thème de la consécration. Ɖe ko medzi be mawɔ kpɔkplɔ yi ge ɖe me alo kpɔkplɔ yi ɖe me ne ta nya gã ya. En montrant la nécessité d'être consacré. Eye maɖe fia ame sia ame be ehiã ye wòle vevie ɖe be ame sia ame naɖe ɖo ɖokui anyi ne Aƒetɔ la. Alléluia. Amen. Et lorsque vous avez fini de chauffer l'eau et que vous retirez encore les grains de café, vous remarquerez qu'ils sont intacts. Nenye be mi nene be kɔfi ƒe ku yawo woxɔ dzo eye wotrɔ tsia vɔ ye mi ɖewo ɖa le tsia me hã miagakpɔ be woabe nɔnɔme gakpɔtɔ nyi ɖeka. Donc, Le ko wole nene ko wole le wometrɔna o. café refuse que l'adversité le transforme. C'est lui qui transforme l'adversité. Kɔfi gbe alo gbena be xaxa yi matrɔ ya o vɔ gake ye atrɔ xaxa o. Alléluia. Amen. Que cette pandémie ne te change pas, mais toi, change la donne. Edɔléle ya si ke nye coronavirus ya ne nga kpɔ ŋusẽ ɖe dziwò ne nga trɔ wò nɔnɔme o vɔ gake wò ya boŋ trɔ ya ƒe nɔnɔme. Alléluia. Amen. Que le Covid-19 ne t'éloigne pas de Dieu, mais que cela te rapproche encore de Dieu. Coronavirus ya ne nga te wò ɖa le Mawu gbɔ o vɔ gake ne trɔ na be nàgatrɔ lé ɖe Mawu ŋuti tsɔ wu. Alléluia. Amen. Profite de ces moments-là, où, le moment de confinement dans les maisons, pour renforcer encore ta relation avec le Seigneur. Ɣeyiɣi ya si ke nye ɣeyiɣi si ke woyɔ confinement alo si ke gɔme nye be ame sia ame nenɔ ye eɖokui gbɔ alo ame sia nenɔ egbɔ le eƒe aƒe me ɖe ne ŋgato o ɖe tsɔ ɣeyiɣi abe mɔnukpɔkpɔ ene nàte ma tsaka kpakple Aƒetɔ la. Le diable croit peut-être qu'il a fait du mal à l'église en fermant les lieux de culte. Mais il faut que tu utilises ce mal-là pour le transformer en bien, comme le café qui change la couleur de l'eau. Satana xɔe se be ewɔ nu vevie ɖe tsɔtsi alo Kristo ƒe hamea be na be wotu tsɔtsiwo vɔ boŋ woakpɔ gbɔ be ɣeyiɣi sue ya la si ke wotsɔ tu tsɔtsiwoa hafi woava ʋu wo la woya natrɔ tsɔ trɔ eƒe nugbegblẽ si ke wòɖoa woya natrɔ tsɔe wɔ nu nyui bena abe ale si ke kɔfi trɔna etsi xɔdzo ƒe nɔnɔme ene. Alléluia. Amen. Faisons regretter à l'ennemi cette pandémie qu'il a créée. Mina ne míana Satana nase veve ɖe dɔléle ya si ke wòna le ɖitsa le luʋɔ le xexea me. Saturons l'atmosphère avec la prière. Mina be xexea ayaƒoƒoa naxɔ míaƒe gbedodoɖawo míaƒe gbedodoɖawo nawɔ dɔ le ayaƒoƒoawo katã dzi. Formons des chaînes de prière. Mina be míaƒe gbedodoɖawo nanye katsatsa eye wòaxɔ ayameƒoƒoa ɖe se. Bien-aimés, c'est le moment où nous pouvons faire des chaînes 24 heures sur 24 heures de prière. Ɣeyiɣi nyuietɔ wònye ne mí be nɔvi kristotɔwo be míanye ame si ke le do gbe ɖa. le gaƒoƒo sia gaƒoƒo dzi. C'est en cette période nous pouvons avoir des équipes qui prient toutes les 3 heures. Et dès qu'une équipe finit après 3 heures, une autre équipe prend le relais. Ɣeyiɣi nyuietɔ wonye ne mi be le gaƒoƒo ya me miakpɔ be ƒuƒoƒu ɖo alo ame ɖewo naƒo naƒu ado na bo ɖa gaƒoƒo ame 3 eye kaka be wole kpa habu xɔe eye habu xɔe kɔ yi dzi. Cela fera regretter au diable le fait d'avoir créé une pandémie et que les lieux de culte soient fermés. Parce qu'au moment où les lieux de culte étaient ouverts, on ne priait pas 24 heures sur 24. Mais maintenant, on a la possibilité de le faire. Eye nene ƒe nu ya agblẽ nu alo atɔ asi abime ne Satana be eve yi be na wo tu tsɔtsiawo elabe le esime womeke tu tsɔtsiwo o la, mi mete nɔna mia gbɔ dona gbe ɖa gaƒoƒo 24 ɖe gaƒoƒo 24 dzi o. Oui, que cette crise fasse de nous des personnes consacrées. Bena xaxa yia alo xaxa ya nana be míanya ame si ko natrɔ mí be míanya ame si ko ɖe mía ɖokuiwo ɖe aga na Aƒetɔ la. Pour ceux qui étaient consacrés, que cela renforce encore leur Ame consécration. si ko ɖe wo ɖokui ɖe anyi na Aƒetɔ, ɖo wo ɖokui ɖe anyi na Aƒetɔ la, katsatsa na gasẽ ŋu ɖe dzi. N'endurcis pas ton cœur comme le fait l'œuf. Megasẽ wò dzi abe ale si ke koklozi wɔnɛ le dzo dzi ene o. Et ne t'affaiblis pas comme la carotte. Eye megagbɔdzɔ abe ale si ke carotte wɔnɛ le dzo dzi nene o. Mais transforme ton environnement. Vɔ trɔ wò nutome. Décide que dans ta maison, le virus n'entrera pas. Wɔ tiatia kplikpa be le wò ya wò aƒe me la, dɔléle ya mage ɖe aƒewò me. Que chaque pasteur dans sa localité décide et décrète que le Covid-19 n'entrera pas là-bas. Mawu ƒe ame ɖe sia ɖe nawɔ tiatia eye wòagblɔ be ya le yiƒe nutomea, dɔléle si ke woyɔ be coronavirus mage ɖe yiƒe Nous nutome. sommes les représentants, nous sommes les ambassadeurs du ciel sur la terre. Míenye dziƒo Mawu gbegbe ƒe teƒenɔlawo le anyigba dzi. Alléluia. Amen. Que Dieu vous bénisse. Mawu nayra mi. Je crois que le Seigneur a parlé à Mewɔe se quelqu'un. be Aƒetɔ la ƒo nu na ame ɖe. Et je voudrais que nous puissions passer 5 minutes juste pour prier. Eye medzi be mía katã míazã miniti ame 5 atsɔ do gbe ɖa. Même si tu étais comme de la carotte, c'est pas grave, Dieu peut te transformer. Nenye be edɔlélia kpɔ ŋusẽ ɖe dziwò vɔ eye nenɔ abe carotte te matrɔ. Même si tu étais comme un œuf et que tu as écouté ces paroles maintenant, je suis persuadé que tu vas changer de catégorie. Ne ganyi be wò nɔnɔme ke trɔ ye ne zu ko abe koklozi ene ame se be wò nɔnɔme atrɔ be natrɔ ɖoƒe bubu. Oui, ne nous laissons pas affecter par cet événement, mais affectons notre environnement à travers cet événement. Mi ŋgana xaxa yia nakpɔ ŋusẽ ɖe mía dzi o ke boŋ mina to xaxa yia me la míakpɔ ŋusẽ ɖe míaƒe nutome dzi. Nous te confions ce moment, Seigneur. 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 Ce moment dans le sang de l'agneau. Ce moment dans le sang de l'agneau. Ce moment dans le sang de l'agneau. Ce moment dans le sang. Commence à remercier le Seigneur pour sa parole en ce moment. Oh Seigneur, merci pour ta parole en ce moment. Oh Seigneur, nous sommes infiniment reconnaissants. Sois élevé, sois Merci pour ta révélation. Seigneur. Tu as décidé de nous bâtir Alléluia, comme du café. Sois élevé, sois glorifié. Oh, merci Jésus. T'exaltons à jamais. Alléluia. Père, merci. Au nom de Jésus, nous avons ainsi prié. Amen. Nous allons prier en ce moment Míagado gbe ɖa le gaƒoƒo ya me. Et demander au Seigneur Eye míabiɔ tso Aƒetɔ la si be. Tous ceux-là qui étaient vulnérables, Ame si kewo gbɔdzɔ va yi comme l'œuf, abe koklozi ene et qui se sont endurcis eye wona be woƒe dziwo ku atri à cause de cette pandémie. Le dɔléle ya ta. Nous allons prier en ce moment Míado gbe ɖa le gaƒoƒo ya me pour que le Seigneur les restaure. Bena Aƒetɔ la nagatrɔ ɖo wo te. Ceux qui paraissaient être forts et qui sont devenus faibles à cause de la pandémie. Ame si kewo ke nye ŋusẽtɔwo ke dona gbe ɖa vɔ gake le Que dɔléle le ya ta wogbɔdzɔ. Saint-Esprit les fortifie. Bena Mawu ƒe gbɔgbɔ nedo Le ŋusẽ wo Saint-Esprit les ne wo tsi te. relève. Mawu ƒe gbɔgbɔ ne le wo tsi te. Au nom de Jésus. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Prions en ce moment. Mido gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Oh, Alléluia. Seigneur, nous prions en ce moment pour nos frères, nos sœurs, tous ceux-là qui étaient faibles et qui se sont endurcis à cause de cette pandémie. Oh Seigneur, restaure-les, restaure-les, guéris leur cœur endurci, Seigneur. Donne-leur des cœurs de chair. Au nom de Jésus. Alléluia. Nous prions, Seigneur, pour ceux-là qui donnaient l'impression d'être forts, mais qui se sont écroulés, qui se sont effondrés à cause de cette pandémie. Fortifie-les, relève-les. Au nom puissant de Jésus. Oh, Alléluia. Jesus. Au nom de Jésus, nous avons prié. Le Yesu ƒe ŋkɔ mido gbe ɖa le. Dites-moi Amen. Amen. Pour finir, nous allons demander au Seigneur, Ne míatsɔ wu nu la míabia tso Aƒetɔ la si be en ce mois de consécration, le ame ɖokui ɖeɖe ɖe aga alo ame ɖokui tsɔtsɔ ɖo anyi na et Aƒetɔ à ƒe une wutri ya me. semaine de la Pâque, Ŋutitoto le vi ƒe kɔsiɖa me tom mí le. que le Seigneur nous rapproche de lui. Aƒetɔ la nana be míagate míate ɖa míate sɔ ya gbɔ alo míagalé ɖe nu tsɔ wu. Que cette pandémie n'affecte pas notre foi, n'affecte pas notre relation avec lui, mais que cela renforce notre alliance avec lui. Bena dɔléle ƒe yiyia alo kuxi xaxa ƒe yiyia nagakpɔ ŋusẽ ɖe míaƒe xɔse dzi o vɔa nagatrɔ do ŋusẽ míaƒe xɔse ɖe dzi tsɔ. Est-ce qu'on peut prier maintenant Míado au gbe nom ɖa de le Yesu Jésus? ƒe ŋkɔ me. Oh, Alléluia, Alléluia, Alléluia. Seigneur, au nom de Jésus. Alléluia, agis maintenant dans les cœurs. Seigneur, que cette pandémie ne nous affecte pas, mais que cela puisse être un tremplin par lequel nous renforçons notre alliance, nous renforçons notre relation avec toi. Oh Seigneur, fais-le, agis maintenant. Oh Jesus. Oh Alléluia, agis Seigneur maintenant. Agis maintenant, agis maintenant. Agis maintenant, agis maintenant. Alléluia. Oh Jesus. Alléluia. Au nom de Jésus, nous avons Le prié. Yesu ƒe ŋkɔ me mido gbe ɖa le. Oui, nous allons exécuter ce cantique ensemble et nous allons clôturer ce message. Onction de puissance. Que ta présence en moi devienne réelle, que ta présence en moi devienne ma part. Je veux une autre dimension de toi. Merci Seigneur pour ce moment. Nous te glorifions. Reçois la louange, la gloire au nom de Jésus.